Мин аатым Мултусова Диана, Айыы кыһатын бэһис Б кылааһын үөрэнээччитэбин. Биһиги бастакы кылаастан сахалыы остуол оонньууларыгар сөбүлээн дьарыктанабыт. Салайааччыбыт Сусанна Михайловна Егорова. Биһиги 2009 уонна 2020 сыллаахха куораттааҕы алын сүһүөхтэр күрэхтэригэр Айыы кыһатын хамаандата бастакы миэстэни ылбыта. Мин 2020 уонна 2021 сыллаах ыккардытыгар республикатааҕы хабылык хаамыска оонньуутугар бастакы миэстэни ылбытым. Хамыйа хаамыска. Хамыйан таҥсырыйан хабарга анаммыт бу дьикти оонньууну аҕалтан былыргы үйэттэн маанылаан өбүгэ дьоннорбут Ыччаппыт кэскилин туһугар сайдаран үүнэрин анаммыт кэнэҕэс кэмнэргэ анааммыт айхаллаан хаҕыаҕын, хаамыска хабыаҕыҥ.